Timor-Leste hetan degradasaun florestál ektare rihun 10. Diretór Jerál Floresta hateten, asaun umanu ne'ebé mak kontinua tesi ai no sunu rai arbiru kauza kada tinan Timor-Leste hetan degradasaun florestál ektare rihun 10. Nune'e atu evita asaun tesi ai no sunu rai arbiru, ekipa estensionista no guarda floresta sira kontinua partilla informasaun ba komunidade sira, nune'e labele kontribui ba degradasaun, nune'e mós kontinua kuda ai-oan iha territóriu nasionál no halo demarkasaun ba área protejidu sira. Planu estratéjiku Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas i Florestas até 2025, ita hatuur alvu atu kontinua redús degradasaun ba iha rekursu ai-laran, ne'ebé ita hatene katak tinan-tinan ita-nia ai-laran iha entre 10.000 hectares ne'e kontinua muda ninia funsaun ba utilizasaun sira seluk, ne'ebé maka lori perigu ba aumenta númeru rai-molik iha ita-nia territóriu. Iha orsamentu anuál ita aloka mós ba iha programa reflorestasaun, hodi kuda hikas rai-molik sira. I ita-nia kbiit, ita bele kuda hikas entre 500 to'o 1000 hectares iha tinan ida ninia laran. Ne'ebé mak sura hamutuk ho Orsamentu Jerál do Estadu, no mós sira ne'ebé maka mai husi doasaun liuhusi parseiru de dezenvolvimentu sira. Totál orsamentu ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta liu tokon 25. No orsamentu ne'ebé aloka ba floresta iha tinan oin ho totál orsamentu kuaze tokon 3. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.